La tarhal min kaunin ila kaunin fatakuna ka himarir raha yasiru. Wal makan alladzi irtahala ilaihi huwa alladzi irtahala minhu. Walakin irhal, walakin irhal minal akwan ilal mukawwin, wa anna ila rabbikal muntaha. Lanjut Ibnu Athaillah, yaitu berkenaan dengan beramal karena Allah, bukan karena yang lain. Jadi beramal karena Allah, bukan karena yang lain. Bunoe oleh Ibnu Athaillah di likot ka geusampaikan bak tanyoe satu keanehan orang yang melarikan diri daripada sesuatu yang dia tidak bisa lepas, tapi justru mencari sesuatu yang tidak kekal. Kemudian, termasuk sesuatu yang tidak kekal atau masuk kita dalam kategori orang yang mencari sesuatu yang tidak kekal bila dalam melakukan perjalanan menuju kepada Allah Ta'ala, bukan kepada Allah, malah perjalanan kepada alam yang lain yang sama-sama ngon geutanyoe alam. Maka oleh Ibnu Athaillah geulanjutkan kalam hikmat gobnyan, yaitu, "La tarhal min kaunin ila kaunin," jangan kamu berangkat dari alam kepada alam lain. Janganlah engkau berpindah dari satu alam kepada alam yang lain. Fatakuna, maka jika kamu berpindah dari satu alam kepada alam lain, adalah kamu laksana keledai. Karena itu akan membuatmu seperti keledai. Keledai toh, keledai raha. Raha nyan batée seumeupéh. Batée seumeupéh gandom, kon seumeupéh alat keu geutanyoe. Batée seumeupéh gandom nyan, ijih raya, raya nibak meja nyoe lom, bulat. Bulat jeuet neubayang lagée model ban moto, ha, bulat, batée. Lheueh peuduek silapéh, nyan tindeh di silapéh teuk lom ateueh hana. Jeuet dongkrak-dongkrak. Watée gandom peureulée geuneuk giléng, geudongkrak lé batée. Batée kan dua lapéh bunoe. Ka iék tarék ateueh, geupeuduek di gandom. Nyan geupeutreun dongkrak. Enteuk na geupakée kayée, nyang kayée nyan geuikat keudeh bak keulidée. Keulidée nyan iputa teuk, nah, meunan iputa bak sot. Jadi watée iputa keulidée, batée rak ateueh nyan puta cit. Nah, watée puta kan gandom nyang na yub batée meunan nyang ka meutindeh ngon batée yub, anco meugiléng jeuet keu teupông. Nyang keu nyan raha kan. Batée giléng gandom. Kan model jameun inoe ka pakai mesin mandum kah? Ha, model jameun jih batée nyan bulat, enteuk geupakai peunan kayée nyang geuhubong keudeh bak takue keulidée. Teuk keulidée nyang geuparoh teuk geuseupot, ijak teuk jih. Ini jauh lé, hanjeuet ka meuikat ngon kayée, kaki buta bak sot. Teuh buta nyan meugiléng teuk batée nyan, buta-buta. Nyan kheun raha. Makna keulidée raha, nyan keulidée nyang geupakai untuk wéng batée peunggiling teupông, peunggiling gandom. Maka adalah kamu seperti keledai yang mengitari penggilingan. Ha, meunan kira-kira. Yasiru, yang berjalan ia. Wal makanul ladzi irtahala ilaih huwa alladzi irtahala min. Bermula tempat alladzi yang berangkat keledai kepadanya, itu dianya alladzi yang berangkat keledai daripadanya. Miseu posisi keulidée bunoe blah rot timu batée. Ha. Watée ijak keulidée nyan mengitari batu penggilingan, tujuan jih teuh murtahal ilaih tujuan, murtahal min tempat berangkat. Murtahal min jih dari arah timu. Tujuan jih u arah timu cit rot bak sot. Bak sot rot, han trok-trok ho laén, bak sot sabe-sabe buta dor kheun. Nyan tanyoe nyang taberangkat berpindah dari satu alam ke alam lain sama lagée keulidée wéng batée gandom kheun. Watée ijak jih menuju kepada satu tujuan yang di mana ternyata tujuan tersebutlah tempat dia berangkat tadi. Rot bak sot. Jadi han trok-trok laén, bak sot rot inan buta-buta. Gaya gasing. Ka kan? Wal makan alladzi, tempat alladzi yang berangkat keledai menuju kepadanya tempat, itu tempat yang berangkat keledai daripadanya tempat. Keledai itu berjalan menuju ke satu tempat, nah, yang ternyata adalah tempat semula ia beranjak. Walakin irhal, tetapi berangkatlah kamu, tetapi pergilah kamu dari alam, ilal mukawwin, kepada Sang Maha Pencipta alam. Ha, geuba ayat sikrek. Ha, nyang iktibas sabab hana kheun liqaulihi ta'ala. Nyang hana geutandai deungon liqaulihi ta'ala atau hana lafaz nyang mengisyar kepada nyan ayat. Kheun pulang ilmu badi iktibas. Wa an ila rabbikal muntaha, dan sesungguhnya kepada Tuhan kamu al-muntaha. Muntaha berarti puncak segala tujuan. Ka? Oh, taulang ya tu. La tarhal min kaunin ila kaunin. Janganlah engkau berpindah atau berangkat dari satu alam menuju ke alam yang lain. Fatakuna kahimarir raha yasiru. Maka adalah kamu seperti keledai yang mengitari, keledai batu giling yang mengitari. Atau karena itu akan membuatmu seperti keledai yang mengitari penggilingan. Wal makan alladzi irtahala ilaih, bermula tempat yang menuju oleh keledai kepadanya tempat, itu dianya tempat yang beranjak keledai daripadanya tempat. Ha. Walakin narhal, tetapi berangkatlah kamu atau pergilah kamu daripada alam menuju kepada Sang Pencipta alam. Wa anna ila rabbikal muntaha, dan sesungguhnya kepada Tuhanmulah puncak segala tujuan. Dalam menjalani proses kehidupan, sudah merupakan sunnatullah bagi setiap kita manusia untuk melalui tahapan-tahapan. Tahapan-tahapan yang dalam kehidupan ada tahapan-tahapan kon mulus sabe-sabe, yang mana tahapan-tahapan tersebut bisa menggiring kita kepada sesuatu yang lain, yaitu tempat yang berbeda. Maka oleh Ibnu Athaillah berpesan kepada geutanyoe bahwa tahapan tersebut haruslah menuju tingkatan yang semakin baik, bukan malah menurun kepada tingkatan rendah. Jadi jangan sebaliknya, atau tetap. Jadi lam pandangan tasawuf, perjalanan tanyoe menuju kepada hadrat Ilahi harus ada peningkatan ke tahap yang lebih baik dari tingkatan sebelumnya, jangan sebaliknya menurun atau malah tetap dari situ ke situ saja. Ha, seperti cerita keledai tadi, ha. Cerita keledai bunoe kan dari situ ke situ, dari situ ke situ kan. Hana minah-minah. Jadi lam pandangan tasawuf, dari situ ke situ hana gét cit. Maka jih tanyoe taibadat, taharap syurga, nyan meuminah dari alam ke alam. Tanyoe tawirid, taamai tarekat, barang gapeue tasulok, taharap keu keuramat, nyan meuminah dari alam ke alam, sama ngon keulidée. Ha, barô gét tujuan tanyoe beurangkat dari alam menuju kepada mukawwin, pencipta alam. Ha, maka meunyoe taharap meurumpok bahagian dalam ibadat, termasuk meurumpok pahala, meurumpok syurga, meurumpok bidadari dan sebagainya, nyan berarti berpindah dari alam ke alam. Jadi di situ-situ, hana beda lah kan. Memang alam yang lebih bersinar mungkin. Ha. Lagi lebih bersinar kehidupan di syurga ketimbang kehidupan di dunia yang suram. Ha, tapi yang namanya makhluk mukawwan, walau lebih bersinar, tetap nyan alam. Berarti perjalanan tanyoe hana beda dari alam menuju ke alam. Muphom kah maksud nyang dipeugah nyoe? Sabab na geutuléh lam kitab tasawuf, kitab nyang laén, "Ar-rahil minal kaun ilal kaun huwar rahil minas sawi ilas sawi." Orang yang berjalan dari alam menuju ke alam, berarti orang tersebut berjalan dari tempat yang sama menuju kepada tempat yang sama. Hana beda. Sama-sama alam, Bapak. Nyang lagée bandingan jih, ureuëng ingin zahid lam donya, tetapi untuk geucari kesenangan, istirahat. Pakon peureulée zahid? Karena beu-o keureuja. Nyan kai. Jadi kon karena Allah. Zahid gobnyan lam donya, ta-euhi tantang zahid, padahai tujuan untuk rahah badan, untuk istirahat badan, bék payah keureuja. Bak meunyoe le that heuet teuh ka payah tamita péng, ka hék. Nyan hana heuet teupeu zahid, zahid-zahid droe teuh. Laén teuk kana ureuëng sayang, kana nyang anggap tanyoe saleh, jok seudeukah. Nyan berarti Irtahala minal kaun ilal kaun, nyan tujuan. Atau tazahid droe lam donya tujuan untuk tacari keistimewaan dan karamah. Atau tujuan tazahid lam donya untuk mangat meurumpok imbalan ngon uroe akhirat, geubi meuligoe, geubi pulo man istana, atau geubi bidadari. Nyan mandum beurangkat daripada alam menuju kepada alam. Tapi inoe kiban cit nyang geusaran lé Ibnu Athaillah, beurangkat dari alam menuju kepada Sang Pencipta alam. Beurangkat dari alam menuju kepada Sang Pencipta alam, ada tiga faktor jih. Tiga penyebab sehingga geutanyoe bisa dikategorikan dalam orang yang berangkat dari alam menuju kepada Sang Pencipta alam. Yang pertama, kasru himmatik alaihi duna ma siwa. Tersimpan himmah, tekad, hasrat tanyoe yang tinggi dalam melakukan ibadat, tersimpan kepada Allah saja, bukan kepada yang lain. Nyan salah satu pertanda, indikator bahwa orang tersebut melakukan perjalanan kepada Sang Pencipta, bukan kepada alam. Yang kedua, kembali kepada Allah dengan melaksanakan hak-hak dan lari daripada mendapat keberuntungan pribadi, keuntungan-keuntungan, termasuk pahala. Yang ketiga, dawam laja ilaihi wal isti'anah wa tawakkal 'alallah. Kekal meminta tolong, kekal lakée perlindungan dan pertolongan, dan tawakal ateueh Allah saja. Nyan lhée boh kriteria, meunyoe na lhée boh nyan bak ureuëng hamba tersebut, berarti gobnyan ar-rahil minal kauni ilal mukawwin. Meunyoe hana lhée boh nyan bak gobnyan, berarti gobnyan ar-rahil minal kauni ilal kauni. Mohon. Mal farqu, apa beda antara ar-rahil minal kaun ilal kaun dengan ar-rahil minal kaun ilal mukawwin? Yang pertama, ar-rahil minal kaun ilal mukawwin, berarti gobnyan himmah gobnyan tersimpan keu Allah mantong. Hana harapan sapeue peue laén. Hana harap pahala, hana harap pujian dari manusia, hana harap bantuan bak manusia, tok keu Allah. Ha. Hana nyang keudua bunoe, iqamah hak, kembali, tanda gobnyan kembali kepada Allah, geulaksanakan ubena hak-hak Allah dan geuhindar diri daripada hudud. Hudud nyan bahagian keberuntungan keudroe geuhindari, termasuk untuk meurumpok pahala, meutingak geutang keu pahala. Artinya kalau tamai kan saat ada nyang peue faedah laén. Ha. Maka ini sembahyang sunat kan peue faedah, meunyoe sembahyang le-le rakaat peue na faedah. Peue atra geubi kan. Ha. Hai hana geubi sapeue sama nyang ka na likot. Hana geubi sapeue buet nyang sama. Kan na nyang biasa. Sering kan, pulang ureuëng-ureuëng awam kan sering dia peugah ureuëng gapu nyoe meusti sunat sembahyang duha, sunat sembahyang fajar. Mandum tanyong faedah ilée. Hanseb ngon seukeudar tapeugah nyan na geuyue lé Allah. Walau geuyue kon teujalan wajéb, teujalan sunat, hanseb beupeugah faedah ilée. Nyan tanda mantong tautamakan hudud kheun. Hudud nyan haddun, haddun nasibun, jatah atau peue kheun dalam saboh teut, keberuntungan. Mantong taharap keberuntungan. Jadi, meunyoe mantong harap keberuntungan, berarti tanyoe gohlom geukheun rahil ilal mukawwin, mantong rahil ilal kaun. Kemudian tanda saboh teut dawam laja wal isti'anah. Hanjeuet treb sigoe-sigoe, treb-treb sigoe, beudawam. Selalu konsisten tanyoe isti'anah dan tawakal ateueh Allah. Kon meunyan jan tawakal, meunyan jan hana. Nyang keuh nyang baru kheun rahil ilal mukawwin. Mahana ka keuh rahil ilal kaun, kon ilal mukawwin. Ka. Jadi, nyang ka keuh keumbali lam batée likot bunoe. Ureuëng nyang buta mata hati. Meunyoe ureuëng beurangkat dari kaun menuju keu kaun nyang sama, nyan tanda gobnyan buta mata hati, hana beda. Penyebab buta mata hati nan turi lhée boh jih penyebab buta mata hati, ya, menurut pendapat Abu Hasan Asy-Syadzili. Pertama, irsalul jawarih fi ma'asillah. Nyang sabab meunoe, kadang-kadang lé ureuëng kan geutanyong, kiban cara man watée tan ibadat beubeutôi-beutôi tulus karena Allah. Sabab geupike tanyong jeuet peugöt-peugöt. Ha, Meuseu na resep, meuseu atau kiban cara bak taibadat beutulus keu Allah, bék taharab sapeue. Hana jikon watée taibadat nyan resep. Lam kehidupan sehari-hari harus taaplikasi lagée nyang ka geupeugah lé para ulama-ulama sufi nyoe, baru terwujud ibadat nyang beutôi-beutôi tanyoe kepada tujuan Allah semata-mata. Lagée contoh buta mata hati bunoe. Buta mata hati salah satu penyebab jih irsalul jawarih fi ma'asillah. Melepaskan, membiarkan anggota tubuh pada bermaksiat ke Allah. Nyan penyebab buta mata hati. Kon makna jih, geutanyoe maksiet jalan terus, alheuh nyan ka buta mata hati, alheuh nyan teuntang ibadat beuna cara lom beuikhlas keu Allah tu. Hai tem man. Hai tem dapat. Nyan lagée ureuëng, sama lagée ureuëng baroe kheun ka kambuh mah, keueung pajoh ju kan. Keueung pih beujeuet pajoh, mah pih ubek kambuh, na item. Jadi penyebab buta mata hati, yang pertama irsal jawarih fi ma'asillah, yang kedua tam'u fi khalqillah, merasa loba. Loba atau teuma'a pada makhluk. Kon loba keu Khalek, termasuk makhluk syurga, ha, bèk tuwoe. Nyang tiep beurah hana kuharap bak manusia kan. Ha, pane na teuma'a keu makhluk. Nyoe deh keu makhluk sang-sang manusia, syurga kan makhluk. Bidadari kan makhluk, pahala kan makhluk. Ha. Jadi harap pahala lam ibadat nyan teuma'a pada makhluk. Jadi minimal tateupeue lé muphom mengerti oleh tanyoe kadang-kadang han ék lom lagée nyang geusanggupi lé para arifin-arifin. Jadi makna teuma'a pada makhluk kon terbatas bak manusia. Makna makhluk nan apa saja yang dicipta lé Allah mandum makhluk, termasuk syurga, termasuk karamat, termasuk amrun khariq lil adat, amrun khawariq lil adat, nyan mandum makhluk. Teuma'a pada makhluk penyebab buta mata hati. Jadi kon manusia mantong. Alheuh nyan tasannu' bi taatillah. Makna tasannu' bi taatillah, dalam melakukan taat keu Allah kon tulus murni, tasannu'. Tasannu' nyan sikap berpura-pura. Bikin-bikin, ha, bikin-bikin. Beutôi terjemah bikin-bikin, peugöt-peugöt. Buat-buat. Jadi, kana meuseu buleuen puasa, ureuëng ka meu-eu jak meuseujid. Hana mungken tanyoe hanjeuet malam-malam phon ka datang tajak. Dan malam-malam seuneulheueh na gob-gob ramé ngon. Nyoe malam-malam phon puasa ka hana hadir di meuseujid. Tajak teuk, ha, kan karena Allah nyang tasannu' kheun. Ha, meunan tasannu', sikap berpura-pura. Kon ubé buet. Biasa malam phon ka peunoh ureuëng. Nyoe ka mulai dit na, lagée ikut-ikut bak jih. Meunyoe malam phon hana tajak, le that ureuëng kheun. Ha? Tajak teuk. Ya kan tasannu'. Jadi lhée boh penyebab buta mata até, irsal jawareh bak maksiet keu Allah, teuma'a pada makhluk Allah, termasuk harap syurga dan pahala bunoe, dan tasannu' bak melakukan taat keu Allah. Kheun Abu Hasan lom, barangkasoe idakwa jih kana mata até. Tapi salah saboh pada lhée bunoe mantong na. Nyan até jih tertuju bagi prasangka nafsu dan wih-wih syaitan. Jadi, meunyoe hana ék tapeuna, tapeugadôh man lhée boh sifeuet bunoe, nyan hana lom na basirah bak tanyoe. Meunyoe gohlom na basirah bak tanyoe, teutap peurjalanan geutanyoe dari kauni ilal kauni, kon dari kauni ilal mukawwin.